O Parlamento Nacional é permite a tu cria lei para o casamento sexo hanesan. Parlamento Nacional é permite a cria lei para o casamento sexo hanesan, também considera contra a natureza, a religião e a cultura timornea. Informação: né, o deputado Antonino Bianco, é segundo, né, ligado ao casamento civil entre Bela Galhos, com a é parceira é Realiza, e a Austrália, foi em relação é polêmica e ao público. Timor-Leste, claro que nunca. eh permetira, né? que el parlament bus la ve la llei, né? Nem no hi atur ha la llei, né? No ho saber, eh, eh, dir que han sé més estrany, né? Estrany. Han sé mai líder super super va ser né, va ser lucida. Mai bé né idan sense né, independentian, eta contra natureza. ya timurnya lase simu sana. ya malaya ini tapi ini emang kultur malaya kare kita beli luri mah ini ah siapa sih ini kata si malaya ona antum bah halai fali malaya ini ya kultur bahar masih malaya itu malaya itu hotu malaya balo deh tapi mana mereka ya timurnya to agor to zera sampai ramo saone ya pada sih akan dan lase akan tes parlemen itu masih sih dia bela halolai nih gubernur mau lase Uh, Sa tan Igreja de Satan, okay, no hi ha res. No hi ha cap altra opció. De fet, la deputada Maria Teresa Guzmán ha dit que la llei de casament civil no valora el casament entre mane o fetes, perquè la religió i cultura timorinen si la fordalen o existeixen eh, casaments sexos. La llei de la llei de timor existeixen casaments fetes o manes o manes, o lesbians o homo mai bem itani a lei aceita de casamento civil. Cata, casamento civil, mos, na fatin, uh, aceita casamento feito ida romana ida. Itani a lei se dá o permite, mas casamento civil, mos, se o permite feito o feito, mani romana. Ne itani a lei, la, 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 en Loromos e tem a cultura lá existe, feto, rofeto, mane, romane, cabem. Em termos de igreja, nem bando liqueiras. 100% uma creda lá aceita casamento. feto o feto, mane o mane. Mas que nunè, em abarac la concorda o cerimònia casamento entre Bela Gallos, on hi ha parceira de, també tuir ser ja interpretació en catac, actuïda contra una cultura no religião mas que s'hi ha resistit d'eit no del casament civil. Luciana Amaral, Marc Freira, Ziemen.